Sarbag kayo akabalay ka. No personal na gamit. Saan nga bibiyangan? Dito lang ti pangidul-duli na kita sa gaya ikaw. Nawang mo dyan. Nagipanan niyaw. Ket no at dalita bukyo. Unay na itan kaka. Sagutan na kayo gagayem iti may sa pakasaritaan, akadaw yan amapaspasamak ngayon kampang linglingay. Inggagarman mo saan, daytoy ket pakasursuruan, pakatinggaran, ken pakarayawan. Isursurat kaniti direksyon ni Jocelyn Oblero. Manipod iti Triple R Productions iti YouTube channel Jor Drama Tips TV. O nairetan kaka. Naimbag na oras tayo amin kagayem. Sakbay na kablaawan man ni Jezreel ti Antique Family ti Bukawkan Road, Baguio City. Ken pagyamanan da kay amin anaayat amang tartarabay karagiti drama mi dito'y channel tayo Jor Drama Tips TV. Ket ita adtoy ti pakasaritaan anapauluan. Agkaratayab da utak. Dito'y programa tayo. Unay daytan kaka. Maladaw ka lang arudan bakit? Ado pala arikus-rikusum. Amumutan kanyat lakay. No dapay oras, aramidok pa'y dagiti mabalin nga aramiden. Ta iso pa'y may ringpas. Kabayatan na nga aramidok ti may sa abanag, pampanunutit di sumarunukan may katlo, kada may kapatkan may kalimang aramidok. Ha? Unay daytan kaka. Apay sana mabandog ti utek mo apanunot. Exercise ti utek ti kasjay lakay. Keep on thinking, tapno saan ang makawaw ti utek. No siyak akit. Adda makawaw ti utek ko, no aduunay ti pampanunutek. Ma-overload bakit? Unay daytan kaka. Inak man laing nga agbrush. Na, inak agbrush ko na. Ngam nagturong mo't iti salas. Nani, inala na di brush ti buok. Pag-brush na nga tayo. Napana di kayan ti gripaw. Ay, apay ngay nga dahito yung hairbrush ti gigamat. Mas dawak ka Apay, sagay sayam tangipon mao. Ay awan, agkaratayab ta utak. Fullod ko naktumay. Unay daytan kaka. Doon na bakit? Mapan ka lang arod agtrabahon. Dagasam pala apunasan ta sarmay. Unay daytan kaka. Malabsak mo't laangan di punasa kon. Yan tangay at dapay mo't oras. Nakitak ngamin nga datapok na. Tiket ti opisina papanam ti panunutom bakit? Sige lakay rumara kon. Sige, anad. Wan lakay. Dagasat pa'y ti payong ko nakasabit di tayan tiri daw. Inala na di sagad aboy-boy. Ay, awan, dahil ti asawa ka talaga. Ada siguro man ang nakita na amasagadan sa dinagas na di walis boy-boy. Di mat sagad nga iit ti us-usaran na pagsagad itirwar. Apay nga, aji boy-boy tinala na. Unay na itan kaka. Day, apay do na anak, tanagsubli ka mat. Kan adda imot mo awalis boy-boy. Unay mo tan? Di pa'y mo't imbagbagan ni Ogi. Nay, apay bakit? Apay akasla kaluksaw nak. Kit-kita ang iteri mo harak. Sagad din nalak. Ngam dinak pala din nilaw adagos. Kababain. Ang mga no da nakakitan kanya kasagad tibit-bit ko. Kunak, ano daman na nakita madalusam di tarwar? Nasda awak nga rod, tapayong ti kunam adagasam di tayan tiri daw. Ngam sagad mat ti pinidot mo. Nagabay mo nga may, jay sagad kan payong. Kan atidog mo day tapayong ni Dona. No kasjayan akid dilawan na kon. Tapno sa anak ang makaitugot iti pa kay babainan. Imbaglakid din tadyak na itugot day ta sagad aging gay opisina. Awan, bakit? Timayab man ta utek mon. Iso nga imbes sa payong ti dagasam, sagad ti dinagas mo ngayon nala. O naiday tan kaka.
Ay natatang, napan ni nanang ije palengke ngam nalipatan na mo tinangalay ti asin. Nay, kita nakurang gaya mo nakagudwa ti karga da ito garapon nay. Nakurang nakagudwa da ito asin. Ilista na ko mga min tigatangan na tapno din na malipatan. Buwan kumaa, no saktag palengke kat nakalista amin. Nagapgan magtuntoy kapik. Kat no kabayatan ti panagsasaom kat linuktam na tapagikan ti asin sa kanang kutsara iti impisok mo di takapem. Ni tatang mat. Mulmulagatan yung impisok ko ti asin iti basok. Di yung pala dinilaw mat. Kunak ano asin at talaga ti ikabil mo di takapem. Ay natatang, mabalin ayamot apag asukar ti asin. Hey, apaya sakti kaguram ngay kat si kamot tinangasin di takapem. Unay daytan kaka. Kastoy ti aramidum lakay no aglablabaka. Di kad nasabunamon ti amin na niya. Isublat mong dagiti punas. Ngam gawgawan pay mo't mo muna tapno nadalos may pisok iti washing machine. Ayan lagi ti punas ta aggawgawa ka sa ako ipisok ita washing machine. Agurete nakalaan at dayjay lababo. Nagawgawa kong dagi jay. Ipisok tulatan dita washing machine. Ni, apay ayata dito iti pagikan nyo iti sapatos yo. Adda nga min dita ni tatang itay. So nga indisok pala dita. Pidutong pasita na. Idisom dito ilikuran tiri daw. Inak man alaan jay rag. Brasekon dita oy. Istorbo mat. Pidutak man laengan. Mamin ano la sinubli na ko mga impan iti ayan dagiti sapatos. Unay daytan na tao. Ipisok kun dito washing machine dagito igamak. Ita patay ko kon kuno ion kon. Ni apay ngay malagip ko. Nangidiswak ngay tay sapatos ni Oge. Kasla awan mo tindisok. Apayan na dayjay. Kita man ni ng pidutak. Hey, apay bakit? Anak dirpiro ka. Jay igamak itay Alang amin ayat igamam itay. Sa dino ti nangidiswam. Tay sapatos mo tig igamak itay. Ngamjak mo't amon no sa dino ti nangidiswak. Magic. Alangan mo tatim mayab ti sapatos kong igamam. Mas daawak nga rod. Awan mo ti malagip ko anang idiswak. Biro ka mun Pang biro ka ngay. Si Kantupay anang higam kat di mo amutayan na. Saktukit din asa na nakasipot iti nang idiswam. Nasakit ti ulo magpanunot. Basta biro kum laktan. Salbag kit di. Agur ka man. Kita kidya unag ti washing machine. Nagloko matanda dya sapatos. Igamak la itay kalat kit din nagpukaw. Ay na bakit aya impisok mo na ti sapatos ko dito washing machine. Anya? Hawanan to yung leader shoes ko bakit? Ilwashing mo mutan. Unay daytan kaka. Daytan tuma tapag gigidanan na ti pampanunutan kan aramiden na. Ay unay daytan kaka. Naubaran ti panunot ni Dona. Isu nga adon ti malipatan na. Agkaratayab ta utat. Unay daytan. Mas daawak Kote akute, rikos a rikos. Sana malmalpas tar aramiden na. Pagsasarunuan lang amain. Isu ati mayamanan ati utik na. Ngam ti pagsayaatan na bakit. Adaw ti mairing pas na at trabaho. Nadalimanag. Saan na akayat ti agtungtunganga. Kabayatan nga damakit kita na at trabaho. Wan, ti kayat naket malpas dagiti trabaho na. Ngem ti di na napanunot ket agkakanatan ti linaon ti ulo na. Isungad adan amalipatan na tar aramiden na. Unay daytan kaka. Nagagat namin unay ti anak tabakait. Maday no masubra amat ti gaget mo.
Awan rakes na. Tano ag trabaho. Mawat-wat ti bagbagay kan ad-ad nga agbalin nga aktibaw. Tilang madikit igidan naman na pagtrabahon ti utek na. Isu nga agkakanata inter aramidin na. Dayta nga rudkat. Nalaos ti luksaw ni Ugay. Tainlabana din oras ti leader shoes na. Dayta ti pagsinsinubangan daytay. Unay daytan kaka. Anyang iti pagsapatos ko ita. Diyak mo ting gagara. Agusar kan ay ti sabali a sapatos. Katno day jay lang ti leather shoes ko. At damot talo a rubber shoes mo dita. No pang formal. Leather shoes taramatan. Ibilag mo na tap no mamagaan. Dinadaal mo ti leather shoes ko. May sapay mo't nga ro leather shoes day jay. Diyak mo't ing gagara ako nakmanan. Awan iji panunot ko a pinakipispisok ko mo't iti washing machine di sapatos mo. Ag karatayab to mo't tautag. Just kay. Unay daytan kaka. Ay. Agtimpla ka man iti kapem daw na. Palagipan ka. O kailaang asin manen ti ikabil mo. Abang ano na ita pag-abono iti mula ti mapidot mo nga sukar. Just kay. Ilay sagsag paw yung tumot no dar aramidik. Di mo nga minpunun ta utek mo tapno sana tumayab. Unay daytan kaka. Agkaratayab ta utak. Una yan. Uray kumaano nasaya ti ibo nga ti panagtayab na. Pakaibabayan kan pakaluksawan mo't nga raw. Unay daytan. Di managtaltalnan at rumanabaho ni Dona. Sabado nga minita. Awan trabaho na. Kan may sa talaga ang naggagat ti anak tabakit. Una nga madimot no saan nga ginana. Inananamat no makarik na iti bandaw. Ti kayat ko asawan, numalpas na ti may sa trabaho, yinananapay, saan akas di tuloy-tuloy ti panagtrabaho na. Systematic nga raw ako na kabayatan nga aramidan na ti may sa trabaho. Pampanunutan naman ay may kadwa, kan may katlaw nga aramidan na. Kasta ti kasistematik ti panunot kan tigtignay na. Awan masayang akan ito. Kumaa, no saan at tumayab ti utek na. Sapay malipatan na ti pagbiddutan na no dadduma. Alakit maawatan taylatan akabalay na. Ni Ugay ti pampanunutek. Gaputi pungtot na numaminsan makaisawang kiniduna iti makasaer. Bayam, kasaritak man ni Dona may papan iti dayta. Larigat no dayta ti puun tirira iti agasawa. Saan mo't nga ro na may gaggagara. Ay unay daytan kaka. Dona anak. Nasaysayaat no i-relax mo basit ti utek mo tapno sana magagara. Ay natatang awan ti utek a magagara. Ngamin adu ti launen ti utek ti tao. Milyon ti launen na. No ti computer kat makalaon iti nakad adu abanag at adapay ti utek ti tao tatang. Tamanipod ubeng ngaging ga iti lakay ket saan amalipatan dagiti paspasamak. Isu nga adu ti mai-record ti utek ti tao. Wenno ad-adu nga amang ti launen na ken i-record na ngem tay computer. Tati computer ket ma-memory full. Wan ba ngagpaisaw? Angam adalat tamot pan nakabannog ti panunot tayo, Iso nga raw nga agsakit ti ulo tayo, no aduunay ti pampanunutan tayo. Amam, anak, mabannog to pa ti computer nga awan biyag na. Datayon to lakit din ti saan na mabannog. Mabannog ba ti panunot akas mo ti tibagi, Unay daytan kaka? Angam no siyak tatang,
Kay kayat ko apagandaran ti utik ko. Tano baybay ak nga agkawaw, ang mga nuad adu ti malipatak. Basta kastuyin ti style ko tatang, no adu ti aramidek. Pag sasarunmo ko na panunutan, tapno ag sasarunungot nga aramidek ida. Ay, unay daytan kaka. Ay, nagsakit mo tan ti ulok. Kitam abakit. Naringat ti makanser of the brain. Tilay bagbagam mo't. Agina ka ngamin tasaan ka matamakin Intun kon nabagtit kan. Unay daytan kaka. Kasapulan at talaga ti inanako nakmanan. Makinan tupay kat masapula pag ginanaon tapno sana mabagdown. Taon tulakit din ti sana mabagsak. Makala tayo ba't iti sakit iti kapapanunot kan katatrabaho. Laglagi pong dayta. Saan kang agsamakadlatan iti ammom bakit? Denggem ba't iti pagsayaatan ti salon at amay magbagamikan ka. Unay daytan kaka. Pagayam do na mapresyar ti kinaresponsablem nga ina ken asawa. Sobra ti gaget mo, ngam kastay kunarag ti kamang ti pamilyam. Kasapulam met ti inana, tapno aginana ken agrelax basit ti bagi ken panunot para iti nasaya at asanunat. Ditan gagayem tinaggibusan ti pakasaritaan anapaulwan, agkaratayab ta utak. Dito'y programa tayo. Unay daytan kaka. Agyaman kami itinkay panang tarabay.